Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mbokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankio mbokie buya. Amakara aya taba amaya bori, aya mpaka aba aba ya omoro, eh, aya amakara amaya bori. Ata abanto aba abanto aba mbabwate bare chibesa chiabo isiko, eh, tari nagokwana agwo enkima omonto atari koroka, ang'onerie amakara aya, abarende nabo oranyore eserekari naye yakong'ire, ebamunya gocha omo omosituni, eh, aya tabwati riogi, aya, aya tabwati riogi aya, aya mpaka abe ya omoro gose ya ekerogo. Ng'okonia? Eh? Onde naro? Chibesa chiabaisani na abanto aba na ekenyoro eke. Aye, ng'okonia iga? Aba chibesa, mbari mbari gasi. Eh, naki eng'ina? Gwetorobeka amagori ama. Maase naro nkwenda gochia abwo, Eh? nare goetaiga emitingi nere mbwate gochia mono abwo. Ke, nakobwekani bono? Ndoche ng'a ase nao nkoroche. Goika naende tomeranete naye. Naye oyo? Ase ekento iga nimwete omobaso oyo okotaka. Abaro ndoche ng'a ororire aro, naende nobarirete baba, omanyete omanyete aye omanyete aye nomo omokweri na omochina. Togochigeka torakwane ake. Ah ng'ina. Bono buna ase eng'encho narenge bwango, tiga ngotebie egento kende torache tokwanere ekero togocha konyorana kero kende ekero buna nagochika riria. Manya ng'a aye mino nkwarenge aye rioka. Mwarenge barenge? Babere. Buna nagokang'eria? Narenge inche bweka. Buna nagokang'eria nagotebia? Toratiga anga abwo. Mwarenge barenge? Igo ninche nkoyapari eyio buna egocha, ekero togocha konyora. Aye rigia chitariki tibweba. Nigo omwana ominto nigo nare. Inche narachie, aye neye engaki eyio. Nko togotebia nkorere. Ase nagochikire, Naki bono bono ntarakora, eh, ayio aye chingaki echio ogocha konyora ntoche toika rigia chitariki. Bono bono omanye komanya iga, ase ore tari agaya moono. Inche buna amaete ekenyoro eke, mbarure igoro abwo nabo oronyore bagokora ki? Bagokorara gochia aa oranyore gwasoire roche ime. Igo buna ngosuka iga natoba nse abwo rioka. Eyango eyio orwa inse aa, chinse echi iga, batarasoka korwa abwo. Naragotebirie bono, bono yonsi ere ekiagera. Twate bera aria ekona aria, omanyete igaa abasacha mbanye gotenena Amoroke center. tore. Eh? Iko sawa. Twegekerera aria, aria amang'ana agocha morero morero. Eh, bono nore. Nonye ngoeta narenge iga, Ehe. naende nabo orache onyoriete nakonya nare amang'ana are mbwate naye. Ke, sinuma? Ee ngochi moino abwo. Tata ngotema noche koruga aria ase kwang'umerete, oboremo bwane bono bosogete igaa. Oo. Ee, bono iga aria, iga aria kwa kwa mochumbe, omonkwana gete naonereti, bono nigo obegete amaguta igaa, bono iga nkwane, orore, Oo. ee, Bono chisoti gati nogochia- ne chinyinge ngocha natoka. Amakara kware kogora? Amakara nare nkogora, okore abanto aba ebiasara bono ebiacha bikabasi, omanyete abanto bachaka koba very rude, ma, okore ng'a chibesa chiabo esenire. Eh, oche natenene nagwane agwo enkima tata, gwasire chinsa ibere. Okorora oyio agasinda kamonyorire ochire. Eh? Wandara aya bado bado ase naraende aye, lakini enchera natenene nagwane agwa, inche tingotakana ebiasara biane biaenda igo. Kango bono nachire moino iga iga, nabekire ebinto biane nataka kogora amakara aya, nagoraa nokwa nkwa aye bori nkweterete amang'ana e chichoyo. Chiyoyo ninki? Chichoyo. Nkwanya koria egeteri? Oo, Egeteri omaete? Aya lakini lakini naende eng'ongo nakomete egete chiyoyo, Bono. egeteri kare naragotebi, egeteri na ekeri gesaboire. Chiyoyo bono intwe na intwe abagaka, etwakaria chibwate amasabo. Kwarigia omo kwarigiaaa chikwerende egesara, teri tiga na ebinto ebi bia abasongo biachire bichi gose ng'aki mokobiroka. Twarigia egesaro kwabeta iga, kwarusia risabo riria, nario bono okoroka ng'aki kwabera omosacha. Bono naki tobwate amaino amakong'u. Bono buna aya are amarere, aya tokonyara koria geteri. Ayo ayo tokonyara korigia oyo yaani, teri geteri, eh. Bono, eriboti nere nagotigerete. Kinkwete amari gikunya korigia omoiseke oria. Oroboti roria. Eh, bono naki gwachete nkai gwakorete gochia na rero nakumeire ntebia ngo bono naki togokora. Ayayaya, oroboti roria eng'ina nachie ngatema gokora research, nketanana nkabugia chisirimbi ekenyoro, nagotebetie nande nande echief, eh, ngatema go- go- gokora egento ng'a investigation, ngakorera omonto omotang'ani, bagantebia ng'a omwana omwana oyo arorekanete somewhere emete eria mani nakwaroche, na nakwereserete, omwana oria nachete nkaigwa ng'a ase narare. Lakini ntoramanya buya, nonya information eye tinayenyora buya. Bono ringa goteba ondigi mapema riria kango tomobwateti.